Mavyete. Fikani nditu mavyete fikani. Fikani mavyete. Eyo to mavyete tu. Za mushe. Za ngide. Za chinkana bobo. Za chinkana bobo. Eyo to mavyete tu. Pakhomo pakalo wambewa. Akuti ndipande kakodi nkutero. Pakhomo pakalo wakhoswe. Akuti ndipande kakodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Pakhomo pakalo wanjoka anzanga thandizeni kodi nkutero. Pakhomo pakalo wanjoka anzanga thandizeni kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Kodi nkutero. Mavyete. Mavyete, antufe. Mavyete, antufe. Tiendi jambo kumakhala ntho yamika, right? Zomwe zikuchitikazi zitiphunzitse Malawi kukhala ntho yamika. Chifukwa ku Malawi kuli kantima kosayamika. Anthu ambirimbiri aku Malawi ndosayamika nde kwa iwowo zimoneka zanomo. Umampeza munthu anzirizwa kuti icho angochigwisa ntchito ulere. That statement alone shows kunena kuti munthu ameneyi akuona ngati kuti ndizosekesa kuti wina wake wagwisidwa ntchito ulere. Nde it makes you to pause a second kuti damn, ngati anthu amene wawa amaona zinthu chonchi ndi kuti iwo moyo wandota. Mazwa chisiri chonse chomwe chili motivated ndi umphawi. Si onse amene amapanga zinthu motivated ndi umphawi. Anthu ambiri ino mwendika mindset ka umphawi maona ngati kuti mene maonene moyo ndi mese maonene moyo. Ndiye mukamanena kuti amene amafuna malipiro, amafuna ndrama, zamvuta zantani ngati kuti ine ndili pa umphawi ngati inuyo ndizosiyana. Ineyo ndikamapanga zomwe ndimapanga ineyo zedi ndi leverage. Why am I saying leverage? Ifeyo tilibe representation. Nde mupezeke munthu mmene muja omwe azitipanga represent ndani ifeyo. Who are ifeyo? Mavyete. Who are Mavyete? All the people that watches my videos and they say muzajani JB awonera chilungamo. Mmanena kuti ni munthu amisa koma no nthawi zonse mukafuna munthu okuyankhulira mabwera bwera JB kati yankhulireni inu mmanena chilungamo mabwera wene faja. Mapita bwanji kwa munthu amisala. Pasi ndizonse zimene ndakhala ndikuma kuwuzani nzeru malangizo. Direction munangotulapo kutukana kokhapo. Ndikungoti panga lebo. Matukana amene. Koma vuto likabwera tiyeni kwa JB. So ngati JB ndi chisiru, JB alibe voice. Mapita bwanji kwa JB, mapita kwa JB because madziwa kuti kumaiko mukamakhala mamizimu mwachenjene maona mafanzi andani. Madziwa kuti mkulu uyu anthu amamutani. Kwa mukabwera pa Facebook apa mafuna muzoona ngati kuti ineyo ndi wina wake kuti ndimangobwera. Ine nakhala kuti ineyo ndinopanda phindu. Sibweza anthu akumandipeza kumandiza kuti ase tithandize kuti yankhulira. Tithandize kuti yankhulira.
koma kusathokoza amwene mukufinyidwa amwene mukufinyidwa mukumakhala panzere paja mukumamenyedwa petro kulibe zinthu zangodula mukulira kwabwela kwa ine tithandize kena kulopa ichi chimakutuka because musachana mukundona ngati kuti ineyo ndikufuna kuti ndikhale in a position chifukwa cha ineyo iyayi anthu vina ndosiyana inuyo mmapangidwa motivate ndi umphawi inuyo mmajoinera ndale umphawi ife timajoinera zizwezo kuti tikhale representation mavyete omwana vote afaje ineyo they feel left out kuti JB mino katipangira ujeni muja pompo uja kuti tiavote iwe no olo zikomo ndio tikune kokoso ifeso represent they feel left out because sandibanga knowledge anthu ambiri mbira navota fajaini ineso ndi gawo langa anthu amene they feel left out ine nabanga video kukuzana ku DVB kunena aku DVB musachana mene mawinam munthokoze Boni Kalendo munthokoze Comrade Ntanyiwa nakuzanitu munthokoze Bakili Muzi TV ndinakuzaniso kuti munthokoze nda Kachamba nakali kuti nene mapangira anthu jealous amene wana nakakuzana kuti kuti athokoze mene no ziaonesa DPP kuti wa DPP they appreciate ntchito anthu panela ino sumnakasika maweti a DPP sumnakasika maweti kuti panga recognize and kutika pati sumnakasika maweti koma mukuti panga gino pano koma timafunika nthawi iti simnabuniza billionaire wakuno kuti abwere azandipemphe kuti ndi amenyere nkhondo auje nditayamba kutolera ndrama zija zomwe tinakasiya ufa zija naikapo zina la billionaire wako Malawi komali kuti ali kwameneka unoko kuti asonkhe nawo nde billionaire uja ananimbira phone ndikundziwa kale billionaire uja ndikundziwa kale ona JB mukupanga ntchito zabwino ndithu kumene kuonera faka ndaona kuti ino mmakondezezonso inenso ndimapanga ziti ndiye ndikubwera ku South Bend konko ndifuna ndikumane nanu nkhani ziti a billionaire aja anabwera ndege anabwera ku South Bend kunoko koma nitakumana nawo nkhani sinaliso iti nkhani anandifusafuso akuti kodi zisango zikubwera atawene ndani ndendamuza kuti ayo atawene ni Mutharika Mutharika iwe kuzwa bwanji ndikuti ayiwe ine nimvyete kuti ndi intelligence nde Mutharika ati ndikuti ati machita bwino ndata bwanji ati chifuka ineyonso zomwe nabwerera kuti kuno ndizezo kuti ino munchite endorse ndani munchite endorse Mutharika ndengati billionaire wako Malawi amakhala kwameneka kunoko wakwera ndege wabwera konseko zandiona ine kuti ndachitire ujeni kampeni chifajani nakati ndibe influence nakati ndi munthu osaziwika opanda pache billionaire abwera bwanji ndege billionaire kuchoka komwe ukubwera kusandiona ine nkuzandipempha mboniso akazi yanga chifaka billionaire tikundziwa kale nzathu nakati pange introduce ndrama namuza kuti ndrama ine ayi namuza kuti ine ndifuna mogawa mmene mu representation ya mavyete namuza kale usida ndawa zezo yetu ino mwana ndingamangobwera apa kukuzika moyo wanga panjanje panopa ku South Bend kunoko kumabwera shoneka mpondeni mpongozo wa chapela masakhala kuno 6 months anaigula South Bend yosene kuigula kunoko seko andipanga black label kuno mfana mini amazimva ife samati bo akwimba ndi boma aona boma ndilomwe ladziwaso yonse kuno ina ntembenukira kuno kuzika moyo wanga pa danger mwene shoneka mpondeni mwabwera kuno mazagula manyumba kumazakhala kuno 6 months ali kuno kwa kugula anthu akumafuna mauje nanga ma whereabouts yanga ina koma ndisatira chani zambiri mbiri kundifunira zinyawo ndisemera zinyawo ata ndiombere chani zambiri mbiri manivesesa zambiri mbiri amwene no thank you amwene
ya mwene nde izizi zomona ngati kuti upresident ziko lindira wakuti ziko lindira chipani chakuti iya ziko lindira Malawi ziko lindiratu. You have got the right to be a president. So do you. Ndenga tipamwe bana nako pusa amenazi bula wala kumagozoni kuti zino kupangazo sizingateke kuti koma president koma uyu president alemba pati president koma uyu. Inu sumungadabwe kunena kuti a president amutalika. Akusankha vice president wao anadabwisa kwina aliyense kuti pa anthu onse anasankha Jenasa na DPP anasankhira Jenasa ngati ku DPP ko kuna anthu amutalika amakuona kuti kuti sana kasankha kuja ku vice kona sankha banja Jenasa because kuti anthu ajira inu simudaba Jenasa pano basa sakukhala mwantendere pano simudaba mena kwabangira thiri pano Gangata amwene nchilo sima anagwira chakugwira nchilo Gangata amwene pa alese ba central pachamazo di Gangata bazo bati ba central pacha amwene kulowa pano adifaka anena kuti afuna kuzayimira president pa 2030 kudana nazo mampondereza miezi 3 ansi ntaka 3 anu tupo vota tutena votera to APM tu fuka nthawi roba nazo za izimezi zomwe zomangopangirira zinthu zosafuna kupanga integrate ma youth zosafuna kupanga knowledge anthu ena kunena kuti anthu awaso amene atithandizira titigwira nawo ntchito limodzi kupanga include zonse zingakhala DPP mulibe kuthekera kumene koko gwirani ntchito ndi anthu zomwe anthu afuna kuona new DPP that works with the people that integrates the people munampasa mpando akachamba anadandaula ndani Izona kachamba na gwira chito munapasa mpando amaye Kathe Maulidi hapo ndana na dandaula Kathe Maulidi ifeo no bwanji no tukunena kuti tipasema kuti muti ifeo najira apuma achaliyo awa bwanji no sajira akona kachamba ne sajira faka pasula mpando ife kuti atapase no mpando kuti amini wa afaka matukwana ndikuwaona anthu kuti akukupanga lebo choncho kuti iwe umatukwana kusiya zonse zabwino zimowapangira za nzeru zimowapangira cholinga anthu ena avutike chifukwa ine ndi following monga ndakuzena kuti billionaire agent wa DPP wa ku America kuno ku Malawi abwera bwanji kuzandipempha ine kuti ndapangire uje ndamenyerere ufulu ngati neyo ndili wina wake uyu amadziwa kuti apa pali influence akulu wina akasama kunamizeni palibe nanga kunamizeni kuti last year alisamachira kudziwa kuti afa mutalika wina sizi amwene wina akasama kupusiseni zinatenga ife kubanga convince anthu apa daily ndi kumabwera apa daily amwene daily kugwira ntchito apa yakuti olomani ziko momwe andamene ndenda bwino samene ali ndiwe sungokhala phe iyo tipanga zathu tutengana ma youth because representation imeneyo ikufunika ifeso tufunika government because that's the only way ife mavite tingati kwa panga cha safe people are looking up to me meneza tiremu DPP na tiremu ajebiwa akakhabena baki mwina mafanalo wa states also ndikuti mene alibe pokhala akufuna ntchito akufuna ndrama ndojia no leverage. We are tired of building tables we are not allowed to sit on. If you think about tandizira kumanga ndu table nthayo fika kubanga knowledge just banga knowledge alifaka wena kwati banga lebo different otukwana zona zene iniwe bano ka DPP munakaigwira ntchito nthawi njani ndanduzene ndani pa social media wa DPP omwe nani social media mina amamenyerero ufulu kumabanga nchicha kumazuka mama wa mwene kumaibongetsa ndani ndiyo zikaoneka za simple ndiyo mukango chepesa iyo musachepese ya tinagwira ntchito yabwino itamanduka tipanganira konaizi tigwirana ntchito koma ngati simsigwirana ntchito zabwino bwino tiyamba zathu koma ya MYD musaichepese chifukwa mwina ino mukudelera
Mukona ngati kuti influence palibe. Influence sipa Facebook pa. Tapita ni mamizimu, tapita ni maskulumu, takafuse ni ana za mavyete. Then instead of you using that to your advantage, kuti uyu ndi asset. Tengeni, timpange na Yesu empower, anazika moyoke pachabe, as I'm telling you, kuna kuti kuno kusabe kuno kumuyanga ulaipa danger. Mpongo zwaja kwera makala kuti ali kuno. Peso londani. Zonse kumauza nani achakwera directly. Kumayuza anthu akuti ndiye nakazika moyo banjanji. Ino mlali kuti iko. Amene mukuti nyonyo taonesa evidence pa Facebook ndalanga kumvere ninuyo. Ndiye mango jimisa mavide koma loko mbalopa. Ndipo kuti pakuthandiza anthu ambiri. And ambiri say nayo ndikuwa say they look up to me. Why? Because amaza kuti JB samati na miza ya. That's why chitika matiteni kwa JB, because the JB is going to keep it real. That's why the people love me, because I keep it real. Ndesi manyengela kaso muninvesa kamuni dokwana ineyo minazo nchino zimenezo I must still keep it real, because in the minute ndilili hadi gantaya mukuchita puma ntaya tundilili puma sondijana. We need representation in there, not out of need, but out of necessity. It's necessary. Nafeso tilowe muti I've got the right. Kwa mesi jibani janga inusu. This is gonna give hope kwa Malawi. Zumandu kupangazi zimpasa wina hope nina kuti inesu ngati zakhaja president. Ndiye president uja suma wapanga view ngati wa munthu kapena wa family kapena kwa anthu hena iya. Iwa jani mutu umozi nusu mutu umozi. Iwa jani manja awiri nusu manja awiri. Iwa jani maso awiri nusu maso awiri. Choma ngati kupanga iwa nusu ngati kupanga. Yetu. Ndiye usamabwera hapo mwana ngati kuti ineyo ndine nangobwera hapa pakungubwera. Ameni iya tamamba nokumveza ngani ile hapa ndona kuti anthu andosayamika. That's why ine ndachira kwa uzatu kwa kana kuti anthu anavotera APM osati DPP chifukwa komwe maluza DPP APM amatani amawina. That's why ife mavete temanena kuti chani APM osati DPP ya. Chifukwa anthu akufuna nde after APM we wenaka samako na mize kuti mpando ndeti ndi watu iya. Ifeo so muzatifuna so because ifeo tiliso ndi crew yatu. Yomweso is when the pressure manamba la uchuluka kwambiri because the crew imene iko so representation neso maona kuti ene mabanga represent street brand ya. Simazo di mavjeten universal possible analo tapita nikunsanje tapita nikumulanje tapita nikutsholo tapita nikuda kulikwesta pitani maskulu mwangu di mavjete mahudu tapitani nde usipakanga kuti ife sumu kuti wona yayi kapena sumu mapanga recognize tapanga recognize to great show mozi or move on first to move on. We have to got the power. So the youth is in numbers. I represent the large numbers. That's why kumavjeti kunogo ndi antama bwela kunogo kama amali mbasa negative koma chachukuntu tamatani amabwela basi kama tu amanena kujanya koma namadala anthu amene so amankwaza mbiri zo ibaziso baba na kuti mpandazina. It's just a bunch of nobodies. It's just a bunch of nobodies. Ndezi zomola kuti ati mpanga branding ngadongo tukwana utimpanga branding ngadongo tukwana mukuzinamiza. Concept ya mavjete it transcends that. Kukuzani nthawi imene ifeyo timanena kuti mavjete APM anthu amatiseka moneka chisiru ineyo masuka daire chisiru kuti kujene hetiona APM oke wakalamba samatelo samatelo ndirelo amene yakufuna chani amene iyo leveraging include us. We are loyal. We are loyal to the cause, but appreciate us too. Timafuna tizimva kuti nanuso mundipanga recognize.
nanuso olo kungolemba kalata kunena kuti kala atatu kungolemba kuti it has pleased the president to congratulate the good work that the Maviete did. Thank you very much. I mean, that kalata could have went a long way. A long way. A long way, man. Komaya mwene. Jiamani. Wasauka. Akusoa ya sopo. Akuvutika. Wanyanayo. Wagwanayo. So nontima ngadumene wasayamika. Ofuna kuti kumangwa wana anthu ina akiti basi. Ndimona ngati kuti madziwa jana se ine komai kujatu kula ndena kuti ino mavuto anu angate kwa konza. Koma naona kuti ino ndosa osayamika ama kukusiyana. Mazo muntu kuyamika goes a long way. Madziwa pa Christmas lamembila Fredo sana yanke mafani nimpange wish happy Christmas. Fredo sana yanke nde waza ndimbila pa video. Nchana banja kuzojana senchana basi tu abana nangwa menyina pate to magaye tu aku constituency tu fans yose nangwa menyina pate koma sinaida ni ndayikonzera mwezera mawujile mabasero nayigire ndama ma envelope ose asekona mani chiguja anthu ine akuti asekwathokoza se wamenyira chipate mani zi paxi zi muwabati namu ndase Fredo tabwera bambali ndabwera bambali namu ndase Fredo uzoja iweyo tu uzava patali tu ada banja se izizi nzena zona kupanga fans yomwe kuti ndati ndati siwo sotabela mathokoza ati what do you mean kuti asetu ndalo ku DPP ni munthu mmodzi uzandithokoza to njelo Fredo anadabwa highway is not true because mina madela Fredo mona ngati nene lintika. It's right. Am I saying we need to in drama? No. That's a form of what? Appreciation yomwe and how many agufuna ine sindi kufuna drama. Chifuka nakati ndikufuna drama ndakakuza nditi tandike drama kwa account mukati panga offer chitandi. JB banana kama mufati kuthandizana kumuziku. Takundi basa drama zo yeah. Yes ndikufuna drama. Ine ndikufuna representation. Because many kumengena campaign and who amandimvera ineyo because amona ngati kuti ineyo ndase ndiyathandiza kwa sekudwa ziseko nende athandiza kwanyi kwa sekudwa ziseko ndili banja. How am I going to open the doors for them, help them? Ngondisiya pa danger. No, usabanga joncho kumakhala anthu oyamika ndeka foni mundimbira kasi mundimbira katikambirana kasi tikambirana koma muzodi ife we are moving on tukana chisogolo and ife tukubwera kusatenga ziko and izizi muziwe kuti sikuliso kamera kuti kwa ndi threat iyo ndikungopanga exercise ife uchani our human rights, our birth rights as Malawians. Na feso kasho ni jibani andi kumalawi osamalola anthu a small minded kukupangisa kuti iweyo uzipanga feel ngati kuti iweyo sungapanga achieve magoza ako moyo. Kumalawi kuli ma underachievers anthu omwe apanga achieve kena kali konse because iwo ali comfortable ndi moyo omwe amakhala. Ndiye akakule wewe ukumanena kuti ineyo ndifana zipangeza kuti iwo aja mutu mwawo because iwo aja sizo mwa maona amaona so kali kuti iwe so mutu makomo sukuona ziti ndio osamalola ma underachievers azakuza kuti usungakhale president. Osamulola munthu nakukuza kuti we suli woyenela. Osazalola munthu nakukuza kuti ati we suzakhala kanthu anthu amasanga akukuona we ulibekana kali konse. Koma kakona unidi kanthu amangofuna kuone ulibekana kali konse. They are comfortable with that. But once you become demanding ndikumauza kuti neyo this is what I deserve amadana nazo. Chifukwa iwo aja alibe majani ma ambition.
akazuka mama wana bwali wa aja ndi bread anyenga hule amwa Kazbek. Zukutanza wane ma ambition kunja kuno. Amafuna atazakhala china chake, amafuna atazapanga china chake alibi. Ndi amona ngati senchi muzi. Ndi amona ngati Yosef we are motivated by the same factors umphawi. Ine sine mphawi itu. Mandola ndikuti kuti ndipasene drama. Ndiye musamona ngati kuti majority mndale umphawi. Andimona ngati ma opportunity akutha, ma opportunity mbiri. The government of Malawi does not lose anything working with me. Rather, it's going to benefit. It's going to benefit. Because if you ne majority yo, my youth ne majority yo. Ndiye nikazabwera ku Malawi kujana kumaona na my youth ya kuntamangira JB. Musadabwe mafana osewe amene mabanga right ofu. Faka lipo gululu. The marginalized people. Alipo gululu. And amene amaona ngati anthu opanda amene so ndikamayankhula ma video to sinimayankhulira anthu ena ake kuti odzona ngati kuti ine ndimayankhulira anthu ena kuti apapa iti palibe nakwadziwa sumaona koma just because sumaona sinde kuti salipo andimvesesa just because sumaona anthu ajet it doesn't mean kuti anthu ajakulibe. Ine ndimayankhulira ndi anthu omwe alibe voice chinkana mabwera pano chifukwa panopa ndimayankhulira iwo ndipo timamvesesana ndinu muona ngati mwabwera ma negative comment aja anthu ajasiya ayi ndipo mana chamapitiriza. And the more you talk about me, the more ndikuchuka. Koma sipo ngati pange ignore chifukwa constantly muzafuna munthu ukuyankhulira ni chilungamo. That's why mukakhala muzandipeza. Ndiye wena kasama kubusise ngona kuti ndangobwera apa. Kungobwera apa kuti basi nzango sangala santu. Iya, ndifuna mugawo mene. Ndifuna mugawo mene. Apo bi ipeleka panga tebulo lathu. And ziteka tipanga infiltrate maviete tu ale mose maviete ale mu DPP maviete ale mu MCP maviete ale mu UDF UTM kosi le maviete ndi musamaje pese ya Malawi palibe street brand yopo samajete. Tanduzeni mundu andamela ni ame yawo. Ndiye ametwi. Tumenya nkhondo. Kulala nzanu samapanga zini? Yedu ndio samapa jepesa yayi. Ababa ndipa forever. Po mulipo ndipo udikira mavoti. Ndi mavoti ya anthu ndafiniki. Zimeendera ndi mena ntakula. Anthu ndotere. Yetu. Ndio wafuna mundu kujoina chinthu. Chomwe chiliso ni meaning. Ichi ndi meaning chinaba sa identity ya Malawi. Ndio osachichepesa ya. Osachichepesa ya kuma basa ulemu maviete. Osamachepesa. Muzabanga regret. Muzamva nkwangwa ili mudu.